98 жылдан бери Астана қаласында тіркеуде бармыз. Енді көрсетсеңші оқиықты. Енді немеге беріп отырсың? Оның қажеті жоқ. Далада жүрген жоқпыз. Сіздер үйге келіп тексеретін болғансыздар ма? Не бі каждый күні? Иә. Участковый инспекторбыз. Участковый инспектор. Үйді тексереміз, аха. Айтшы. 93. Аха. 06. Аха. 02. Аха. 301. Аха. 87. Нұрсұлтан қанша уақыттан бері тұрасыздар? Жақында. Сен айтып тұрасың ба? Иә. Зеленая. Раша 2. Ördüğünü seçildi. Sizge akıcılık hattama doldurulardı. Eski bir resim. Kazakistan Respublikası'nın akıcılık kodeksinin 492 civarının birinci tarmanı sakiz. Yeni geldim. Kazakistan'ın azamatı özünün turgulukta mekince ayda uakça olsun, uzak mürzün olsun. Sizi Павска тұруға міндетті. Оң келгені кеше ғана. Кеше ғана. Сіз айтып тұрсыз ғой осы жерде. Қанша уақыттан бері? Мен бір жылдан бері тұрамын. Бұл кеше ғана келді. Жақсы, сіздің де құжаттарыңыз бар. Мен бермеймін құжаттарын. Не үшін беруім керек? Мен далада жүрген жоқпын. Басқа жерде сендер мені ұстаған жоқсыңдар. Бермеймін. ОПН правопорядок бойынша сіздің жеке біз отход жасап жүрміз. Қазір мында, короче, прямой эфирде. Прямой эфирде. Тұрсыңдар. Мында правозащитниктер бар. Мен танитын, жақсы танитын. Жақсы. Одан кейін адвокаттар бар. Заң бойынша көреміз, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екенін. Дұрыс па? Жақсы. Бірақ мен сендерге отказ беремін конкретно. Құжаттарым сендерге бермеймін, көрсетпеймін. Қанша адам тұрасыздар? Үйдің хозяин номері бар ма? Беріп жүрсіз. Өзінің хозяин өзі жоқ, шығып кетті ол. Ол кісі қайда? Шығып кетті, далаға, магазинге кетті ма, басқа жерге кетті ма? Иә. Қанша кісі тұрасыздар? Қанша кісі тұрамыз? 3-4 адам ғана тұрамыз осы. 2-3 адам тұрамыз. Нұрсұлтан от кеше ғана келген адам. Сендер уже әкімшілік хаттама толтырғыларың керек. Не үшін? Сіздер осы үйге пропискаға тұрып алыңыздар. Жарайды ма? Біз пропискаға тұрған жоқпыз бұл үйге. Тұрып алыңыздар. Мен пропискам городской бар. Городской бар? В смысле осы үйге тұруым керек. Осы жерде тұруыңыз керек сіз пропискаға. Түсінікті ма? Мен осы жергілікті қалада Астанада пропискада бармын. Мен сізге тағы да айтам. Әкімшілік кодексінің 492 бабының бірінші тармағына сәйкес Қазақстанның азаматы өзінің тұрғылықты мекенжайында, яғни сіз қай жерде тұрасыз, ол жерге пропискаға тұруға міндеттісіз. Мен городской жерде тұрамын. Міндетті емеспіз. Міндетсіз. Біз по месту жительства пропискада міндетті емеспіз болуға. Жақсылап оқыңыз. Біз Астана қаласында пропискадамыз. Жоқ, ондай емес. Сіз тұрғылықты мекенжайыңызда тұруыңыз керексіз. Сіз оқытансыңыз, білмесеңіз. Жақсы ма? Сендердікі дұрыс емес. Айдар бар ма сіздік? Айдар жоқ, болса шығатын еді ол. Бізден бұрын шығатын еді болса. Жақсы, сау болыңыз.